L'été de Paris. Nous dont il a pris les âmes, adorons encore l'été. Paris plein d'ombre et de flammes, jouvence et charmant l'été. Hein, dans cette heureuse ville, quand les jeunes heures sont partis, formant une longue file, on trouve de bons partis. Alors, dans les parcs superbes, un tas de fleurs ardemment jaillissent parmi les herbes comme un éblouissement. C'est comme une immense orgie où brille sur le ciel pur la pourpre de feu rougi, l'or, l'écarlate et l'azur. Et notre Éden est moins triste que la grève d'Étretat, car Paris est le fleuriste qui sait le mieux notre état, avec ses beaux équipages et ses reines dont les cieux admirent les fiers tapages. Le bois est délicieux. Zéphyr, c'est là que tu bouges, et quand tes abris nouveaux, on voit des rosettes rouges aux oreilles des chevaux. Et le soir, quand se déploie le peuple doux et bavard sous le gaz fou, quelle joie d'être sur le boulevard. Tandis que, sous des rubriques, les absents mangent, partons, des tournedos chimériques et des truites de carton. Tandis qu'en la chaude steppe, ils s'égarent sans appui, dans quelque vulgaire dieppe ou quelque sinistre puits, sans que jamais on nous triche. Avec un bon compagnon, nous dînons au café riche, ou bien à l'air, chez Bignon. Puis, tandis que dans les gares, ils suivent un flot confus, nous fumons de bons cigares sous les grands arbres touffus. Tous ces gens qui sur l'asphalte passent et dont l'œil sourit, ont le bonheur qui s'exalte sous le souffle de l'esprit. Pratiques, exemples de pause, ayant main tour dans leur sac, ils savent le prix des choses et la langue de Balzac. Sur ce bitume où vous n'êtes plus aux voyageurs maris, de belles dames honnêtes passent avec leurs maris. Et sur nos yeux bénévoles, qui les suivent à loisir, d'autres aussi, plus frivoles, que l'on voit avec plaisir. Emma, dont la voix est douce, comme un soupir de hautbois, avec sa cousine rousse, marche, un éventail au doigt. Claire, qu'à la haute gomme, chante, suit son espoir, en robe écarlate comme la vareuse de Nadar. Rosette, qui n'est pas sage, on la sait l'événement, erre devant le passage, où loge l'événement. Lucille, que chacun aime, et qui boude à Tortoni, prend avec lui tout de même des glaces chez Tortoni. Et Jeanne, qui a la prose, mais effet qui nous est cher, sur sa chair couleur de rose, des roses couleur de chair. Cependant, sur les falaises, nos fuyards murmurent « Miss » à l'oreille des Anglaises, bien plus svelte qu'Artémis. Et souffletés par les vagues, ils promènent leurs vestons sur des Himalayas vagues. Ne les suivons pas, restons. Car, amis, sur leurs grimaces, pour que vous vous réglaciez, il vous faudrait voir des masses de torrents et de glaciers. Et moins gai que Cléopâtre, se livrant à ses aspics, sous la conduite d'un pâtre escaladé d'affreux pics. Ah, parmi les machinistes de l'avalanche et du vent, que les excursionnistes aillent toujours en avant, que l'oracle d'Épidore, transi, mouillé jusqu'aux os, les mène au chaste mont d'or, boire de cruelles eaux. Qu'ils aillent au bord farouche que mord l'océan amer, pour ressembler à des mouches au bord de la vaste mer. Qu'ils s'égarent sous les brumes et dans les sombres alliés, en laissant toutes leurs plumes aux griffes des hôteliers. Mais nous, âmes casanières, restons, gagnons nos paris, puisque nous trouvons Asnières, encore trop loin de Paris.